mukakhala mukundiyang'ana ine ngati chair musandiyang'ane kuti ndine mwana wa ndani, mundiyang'ane kuti ntchito ndikugwira bwanji. Amenewo tumayi Anapelo Ntalimanja. Former President Professor Mutharika makina ake ndi omwewo ndithu. Akunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akana bwanji Smartmatic kulikoti iye mwini analembetsa nawonso mu Smartmatic. Kodi Amalawi ndi chifukwa kuti iye analembetsa mu Smartmatic? Tamverani zimene Amalawi safuna kumva zokhudza na Smartmatic, koma lero Anapelo Ntalimanja abwera nazonso tu. Musayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Anapelo Ntalimanja. Funso likhale kuti kodi ndikoyamba meki kugwiritsa ntchito makina tiyambire pamenepo. Akasikoyamba meki kugwiritsa ntchito makina. Kwa iwo amene anatengako gawo zisankho zapita, timagwiritsanso makina timanena kuti biometric voter registration kit. Makina amene timabwereka ku NRB anali akulu ndithu amakhala ngati kasutukesi kwa iwo amene amapanga folo. Ndiye tangosuntha ndikubwera ku makina amene ali atsopano. Ikanakhala foni tinene kuti munthu anali ndi amene anagwiritsa Nokia kamakhala ngati ka brick ndithu. Tsopano pano tasuntha tapita ku Samsung ka slim choncho ndithu. Mune ka smartphone choncho kuti advanced technology. That is what has happened. Koma ndiye munafunsa kuti kodi makina amene wawa ntchito yake tikugwira motani. Ndifotokoze kuti makina amene wawa choyambirira anapangidwa they were customized. Tinachita kunena kuti tikufuna makina oti agwire ntchito iyi ndi papazaso pamenepo kutsogolo kuti amakamba za procurement ndiyankhe funso lanu. Tsopano choyamba tagwiritsira ntchito tinapanga kalembera wongoyesezera pilot voter registration chifukwa makina awa anali oti tangogula kumene ndi tinanena kuti atiyesezere tono tagwira ntchito bwanji. Tinali ma console 8 kozizira kotentha kuti mwina network kuvutirako pang'ono, hard to reach areas kuti tione kodi makina wagwira ntchito motani. Titamaliza kalembera woyesezera konota zonse zili bwinobwino mavuto amene analipo takhonza, tinasuntha tsopano ndi amene tagwiritsira kalembera. Tikamanena kuti tachita voter registration kapena kalembera talembetsa anthu 7.2 million. Talembetsera makina amene aja. Kwa iwo amene analembetsa ndikufika ndithu ku center kwa thanaona kamakina kake ndikakang'ono. Enapo kamba iya ichi machine ngati china chake chachikulu. Koma makina ndi amene anthu anakalembetsera aja ndipo ndithokoze kuti even azitsogoleri azipani amene anapita ndithu kukalembetsera makina omwe aja ndithu tinaona state president anakalembetsa makina ndi omwewo. Former president Joyce Banda anakalembetsa makina ake ndi omwewo. Former president Professor Mutharika makina ake ndi omwewo ndithu. Dr. Kabambe anakalembetsa ndithu ndi akuluakulu ambiri azipani ena kuti singathe kutchula poti achuluka onsewo analembetsa kamakina kake nkomwe kaja ndithu. Inonso paja mudakalembetsanso. Inenso nakalembetsa komanso nasamutsa malo angoponyera voti komanso ndatsimikizira ndithu zonse makina ake ndi atiwo ndi amenewa. Kupitirira pamenepo tinachita ntchito yosamutsira malo oponyera voti voter transfers. Makina amene tagwiritsira ndi omwewo ndithu komanso tikunena pano tikuchita ntchito ya voter inspections kutsimikizira malo oponyera voti. Ndisanafike ku ntchito yotsimikizirayi tatulutsa kaundula amene mwina ngati munaonera timapereka kwa azinzathu azipani pa 12 May. Ndiye kuti kaundula chatachitika kudzera makina amenewa tapanga print the voters register. Imene tikunena pano ku phase 1 tinayika kope pa center iliyonse. Kaundula pa center apo komanso azinzathu azipani panopa tili ndi zipani zopangidwa register 23. Ndiye kuti zipani zonse zija tinapatsa ndithu kope chifukwa kuti voters register ndi chinthu chachikulu sitinathe kuti taprintire physical one koma tinapatsa an electronic one kuti akafatse nayo ndithu achite kauniuni aone kuti kodi zonse zatuluka bwinobwino tagwiritsa ntchito makina omwewo. Komanso anthu amene akupita ku masenta tikugwiritsanso ntchito makina omwewo. Tikamapitanso ku candidate nomination imene tayambe masiku akubwerawo anthu kusankha kuti akayimire ndi ndani tigwiritsanso ntchito makina omwewo. Tikamapitanso ku chitsogolo
kuti results management tizagwiritsanso pena ndi pena makina omwewo mwina ndilekeze pamenepo ndifunso muna ndifunsalo zinati tifotokoza kusogolo chabwino amafulira mwina mufuna muonjezere lisanabwererani fonda likuonjekeranso lina libwere kwa ine sikuonjeza kwenikweni koma mwina nkhani imene anakhuza kwa chair ya pilot ambira mafuso kuti nchifukwa chati mapanga pilot chisankho amachipanga pilot timapanga pilot technology kuyeserera technology imene tagula ena nkumana kuti sizinachitikepo mbuyomu sizoona mmene NRB imayamba kalembera wandziko muno sinangofikira kugula makina onse aja ndikuyamba dziko lonse anayambirira anthu 5000 and nthawi imene anasankha nkwaitana anthu tikakuyesereni tikufuna kulemba anthu mkaundula nde mmene timatenga makina aku NRB kuti tikagwiritse ntchito pakalembera wa vote inalewo kuti makina aja technology manager has already been piloted ayesera komanso NRB ayigwiritsa yomweyo pa ntchito yolemba anthu mkaundula wauzika imene timakatenga ife inalewo kuti technology alese watsimikizirika kale kuti ikugwira ntchito pamene apa timayamba ndi makina atsopano so inene we imene okhalapo pilot ndiloleni ndingoyika pomwe pang'ono papa foti mafunso akumabweranso tikuda anthu amene munalemba mkaundula woyesezera ali kuti anthu amene aja choyambirira analipo about 8175 basi dziko lonseli anthu amene aja mayina awo sanalowe mkaundula uyuyu kaundula wa pilot anali payekha ndipo kwa iwo amene anatenga nawo gawo sitimapatsa voter registration certificate timafotokozera kuti mwabwera kungoyesezera sitikupatsani chiphaso chilichonse timasunga ifeyo komanso nambala yake imayamba ndi P kusonyeza kuti pilot anthu amene alembetsa mkaundula wa chisankho chikubwerachi nambala ikuyamba ndi G kutanthauza general election komanso mwina ena nkumafunsa kuti manambala amenewo ali kutiko manambala amenewo tinayika pambali sanalowe mkaundula koma kwa iwo amene akufuna kuchitira umboni apite pa website pathu akapeza ndithu kuti tinayika data pambali ya pilot voter registration mwa umboni imene sikugwirizana ndi ntchito imene mukugwira ayi sindizosiyana monga tafotokozera kunali kungoyesezera kuti kodi makinawa agwira ntchito moyenerera koma chifukwa chokuti data ioneke kuti yayenda bwanji tinayika pambali ndipo mwa umboni ili pa website alesa akhoza kuona kuti data iyi ndi ya pilot manambala ake akuyamba ndi P ku kaundula wathu apanopa tikuyamba ndi manambala ma G nde Mr. Mafulira timamva che akufotokoza apa kuti sikuti nkoyamba kugwisa ntchito makina pa chisankho mbuyomu dziko lino lagwirisaponso ntchito makina amene bungwe la NRB limagwiritsa ntchito mwina funso nkumati nchifukwa chiyani bungwe loyendetsa zisankho linaganiza zosintha makina amenewa kuti tipezawo atsopanowo zumu kwambiri chachikulu chinali chokuti mavuto amene anayamba kuoneka ndi ma BVRK choyamba choni ndifotokoze nchokuti EMD election management device I think akumationesera nchithunzimo ndi yocheperapo but efficient ili ndi memory yayikulu imene anapereka chitsanzo cha chair chija ndichokuti munali ndi phone yakale munthu ngati unali ndi Samsung S2 pano kwabwera Samsung S25 muona kuti ma functions ake ndosiyana ngati unali ndi S2 zaka 5-6 zapitazo pano ufuna ukagule phone yenyuwani sukagula so S2 yomweja uyenera kugula imene ili latest technology on the market wani kunali kuti makina amene tinagwirisa aja obwereka ku NRB analota atopa zimakhala zovuta powagwiritsa ntchito ndipo sizinakatheka kuti tagwiritse ntchito pakalembera wa dziko lonse chifukwa chakuti amene aja anali ndi ngati laptop ngati mabatiri amene aja anali atopa ambiri ayiwo amafunika kuti azikhala pa magesi ndikuti ngati mukugwira ntchito ku midzi
muyenera kukonesera kumapitisa ma geneset ndipo geneset ikulira nthawi yonse komanso ndi ma functionalities amene timafuna kunakhala kuti imene general technology yakale ndiye tikagule technology yatsopano ndimuona kuti mmene tinagulira ma EMD ndikukagwiritsa ntchito mkalembera palibe pano tikunena poyera anapita pa center kukalembetsa mkaundula voti ndikuwuzidwa kuti mukabwereso nthawi ina panopa palibepo magesi ndipo EMD yatha moto sita moto ya that thing when charged could work all day mukapanga pa power bank makhala kuti muli ndi masiku awiri covered nchifukwa chake muona kuti kalembera amene tinali nayo aliyense amene anafika ali ndi umboni kufika pa station yolembedwa mkaundula vote palibe amabwezedwa chifukwa chinthu chimakhala ndi mphamvu power all day ndabwereka simbo yani yake sikumabe ndi chilungamo chake tinakakhala kuti tinatenga ma BVRK kuti tikalembese kunena mosabisa ndi mmene analili zinakakhala zovuta kwambiri kuti nthawi iliyonse tikhale tikulembetsa anthu mkaundula vote mwachisanzo mukumbukira kuti mmene timakalembetsa mkaundula vote kunali kuti anthu akudandaula kuti mafuta mziko muno akuvuta koma muona kuti masenta mwathu amakhalabe akutani akugwira ntchito chifukwa chakuti munthu uja makina aja tikapanga charge akugwira ntchito siku lonse ndiye ngakhale timafunikirabe fuel koma fuel ja makhala kuti munake mafunidwe yake amakhala kuti tikachajire chigwire ntchito osati kuti to be running all day china speed ndi processing timafuna makina kuti atithandizire pojambula anthu ajambule quality pictures komanso akamapanga capture ma fingerprints apange capture high quality fingerprints kuti tikamakati munthu akusimikizira mkaundula wa voti ndi chala chake zisamakakhale zovoterapo kwambiri muonanso kuti makina anali ofulumiza kwambiri kuti polemba munthu munthu samapyolera 2 minutes kuti timpange process mwina kumambiri kwa kulemba anthu mkaundula voti kuzo makhabe kuti amafika 3 minutes koma makhabe kuti learning curve pene anapezeka kuti anthu aja akhangata ajaira process ija imeenda bwinobwino andimuona kuti kuma centers kwathu kunalibe mizere itali ya nchabwino now nkhani ya kuti kufikira pano kodi makina amene agwira ntchito yotani komanso tiyembekezere kuti agwira ntchito yotani kupita chitsogolo chifukwa 16 September sikale koma cheya mamba kufotokoza nthawi chakuti makina amenewa tagwiritsa kale ntchito magawo kuti mwina mongofuna kutsindika amalawi pano kuti mvera komanso chitsogolo tiyembekezere kuti makina amenewa EMD agwira ntchito zotani zikomo kwambiri pamene tikupita kuchitsogolo monga ndinafotokozerera muja kuti tachita ntchito za kalembera pano tikutsimikizira mayina tikamaliza kutsimikizira ndiye kuti titsindikiza kaundula womaliza kapena ndine kuti the final voters register imene titazagwiritsire ntchito pa tsiku loponyera voti pa 16 ndiye kuti makina amenewa atithandizira kuti atitulutsire kaundula womaliza komanso tikachoka pamenepo ndiye kuti tilowa ku ndime ya ma nominations kuti makandidate amene akufuna kuti apikisane nawo afika kuti azipange present okha tigwiritsa ntchito makina omwewa kuti tipange ntchito imeneyo kuti tithandizire kuti process yathu ikhalenso ya efficient tikamapita kutsogolo konso tizagwiritsa ntchito pa results management pa results management pa ndikuti tikazafika nthawi imeneyo tizabwera ndithu kuzafotokozera kuti tsatane wake azayenda motere monga takhala tikuchitira ndime zinazinso ndithu nanga pa tsiku lovota muzagwiritsa ntchito makina omwewa ayi zikomo kwambiri fa chafunso limenelo chifukwa chokuti pakumakhala ngati paliso kachisokonezo koma mwandifotokoze motsindika ndithu sitikuvotera makina kumalawi kunoko sitinafike ndondomeko zathu kuti tikuvotera pa makina kuvota tikavotera pa ballot paper tikalandira ma nominations iwa tikadziwa kuti makandidate athu ndi awa ndiye kuti tifika mu ndime yotsimikiza ma ballot paper
muja tiyichitira muja ndithu ndiye kuti pakakhala nkhope ya Ntambalika koma mwachitsanzo mwa Ntambalika komanso simbo yawo pamenepo ndipo chonga penapo dinda paja zimenezi ndi zimene tazagwiritse ntchito kuponyera voti. Ndiloleni simunafunse koma ningomalizitsa mwinaso funso likumakhala ena akunena kuti tikawerengera makina ndiponso ndinamva pena pempho kuti mwauze ameki kuti tisakavotere makina komanso tisakawerengere makina. Ndimafuna ndiyankhe kuti nkhawa imeneyo sikuyenera kukhalapo ndipo ndikanakonda kuti amene akhala tikuapatsa information imeneyi akanakapanga ripoti kumene amenera kupanga ripoti fata khala tikunena ndithu koma tibwerezabe kuvota tikavotera pa chipepala pa center pathu ndiye kuti munthu akafika ndithu akazidziwitsa identification akafika pena akapatsira ballot paper ya president, ballot paper ya phungu wa nyumba ya malamulo, ballot paper ya kansala. Akakapanga zimezi chakapita mu booth mungatichitira poti voti ndi yachinsinsi, voti ndi ya mumtima. Akakalowa mu booth muja akachita mungatichitira muja kusankha amene akufunira kenako ndikuyika ballot box. Tikakatseka kuti tamaliza kuponya voti ndiye kuti pa centapo mamonita maobserver akuonerera ndiye kuti maofficers athu akagwira ntchito mungatichitira kuwerenga ma ballot paper pamenepo. Ma ballot paper amene sanagwire ntchito ndi ati ndi awa kuyika mu envelope kupanga lebo kupanga seal aliyense akuona. Mavoti amene ali owonongeka ndi ati kuyika pambali apo kuyika mu envelope kupanga seal bwinobwino. Kenako ndikuyamba kuwerenga mavoti Antambalika mwakuti, Amwafulirwa mwakuti, Abanda mwakuti, aliyense akuona. Akamaliza kuwerengera tamvana bwinobwino manambala ndi omwewa ndiye kuti akayika pa result sheet muchatichitira mucha. Akakamaliza kuti zonse ndi zimenezo ndiye kuti monitor aliyense akasayinira. Akakamaliza tikamata pakhoma mungatichitira mucha. Kuwerenga ndine kuti ndi pamanja mwachidule timwena ndafotokoza motere koma kuwerenga ndi pamanja. Chonda Malawi dekhani sitikukavotera makina sitikukawerengera makina zonse ndi pamanja ndithudi. Ndifuna ndionjezera achane kuti akatha kuwerengera monitor wina aliyense akasayinira zoona ndipo akatha kusayinira aliyense akalandira kope ya certificate usati ya certificate koma ya malizatsi apa center imeneyo. China imene mafuna ndiphatikizirepo pa nkhani ya makavotedwe pena pake pene tikupita ku chisankho Malawi Electoral Commission palibe chimene kubisa. Tinalengeza kale kuti tapeza kampani yakuti ya ku Dubai Agrera imene yakhala printera ma ballot paper mbuyomo kuti ndi imene printe ma ballot paper apa chisankho cha pa 16 September kapenanso chimene tingazakhale nacho cha chibwereza cha president. Ndiye ngati tapeza kale kampani yoprinta ma ballot paper wina sangayembekezereso kuti tingakhale ndi ndondomeko kuti anthu asakavotere ballot paper azikavotera pa machine. Zinakakhala zoti nzovotera pa machine sipanakafunikanso kuti munthu akarani tikopeze kampani yoprinta ma ballot paper. Musanapite fusolo chiyani mafuna ndingopezerapo mpata pa nkhani ya register ija chifukwa chiyani afotokoza kuti tinapa sazipani voters register. Voters register imene monga nanenera tinapereka ya digital. Ndizovuta kwambiri kuti tiprinte hard copy. Komanso mukayang'ana ntchito imene tikufuna kuti azipani akagwire kwambiri ngafunike ndikukhala nayo digital. Voter registration imeneyo yaperekedwa 1 chifukwa chakuti chalamulo tagaire makopezi onse zipani zonse 23 kaya sawa akupikisana nawo kapenayi. Chachiwiri chimene aperekedwa ndi digital ndiyo kuti nawonso akakhala pasi akayisanthule. Ikakhala ya digital ndizophweka kufufuza kuti ndikayikira kuti Sangwani Mwafulirwa analembesa kawiri ndakapanga search mu register muja Sangwani Mwafulirwa asangwana ali mmene mwakaoneka
so akatha kuona kuti uyuyu ndi sangwani koma uyu wamkazi uyu wamuna koma akandiona ine kuti ndatuluka nkhope ziwiri ndipene angatha kumakhala ndombonodera mu voters register muja muli maduplicate. Panali nkhani yokuti anthu ena analembesa ana chanchani akhoza kukapanganso search imene momo akatsimikizire ngati anaja alimo kapena ayi. Ngati ali ndi umboni woti munthu ina analembesa koma samayenera kulembesa akapanga search bwinobwino ndikuona kuti kodi munthu amene timankayikira uji ali modi kapena ayi. China choti muzoyencha kuti voters register imene tapereka ikuonesa maina a anthu ikuonesa nkhope so akamasaka si maina okha amene akutuluka zithunzizo zili momo ndiro akamakaona pasangwana akaona uyudi ndemwe uyudi ndemwe akutoka zithunzi ziwiri bwanji zosavuta kusankha. Chinaso nchokuti muli ma voter certificate number momo akangana pa page ina iliyonse tikumakhala ndi samale yomuonesa kuti pasente imeneyo analembetsa anthu angati kenako mapito ngapeza boma kuonesa kuti boma limene analembetsa anthu angati. Ma statistics amene ali imene momo akhozanso makakhala pasi ndikumakafaniziira ndi zimene ma monitor zawo anatenga. Kuti ngati pangakhale kusemphana ndi azibwerano kuti meki tonani pasenta iyi polembetsa panali anthu 1400 pano pakupezeka anthu 1800 400 achokera kuti tikuziwa kuti kumakhala ma transfer so voters register imene tinapereka imaonesa anthu amene abweramo pasenta imeneyo cholinga chokuti zonse zikhale bwinobwino. Ndiye tikuyembekezera kuti mmene tapasiramu azipani atenga chidwi kufufuza mregister mo ngati kuli ma issues tikambirane pano tithane nawo tisanapite kusogolo kupitira ndi ndondomeko ya chisankho nthawi idakalipo. Chabwino yayi mongokumbutsana kuti ndi program apadera imene ndithu akuluakulu kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndithu ndi wapampando wa bungwe limeneli Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri wa bungwe limeneli Asangwani Mafulirwa akutambasula pano ndithu ntchito ya makinaja a elections management devices kapena kuti EMD ndipo muli ndi mwayi kuti mutha kutenga nawo gawo poyimba ndithu lamya pa 093 566 711 093 566 711. Timve kuti muli ndi mafunso kodi kwa akuluakulu amene tili nawo mpulogalamu athu imeneyi ndipo mafunso amenewo ayankhidwa pompano. Kutheka mwatsegula ndithu Zodiac radio komanso mukuonera ndithu kanema wathu wa Zodiac komanso Zodiac online nkhani yake imene tikukambirana pano ndi imeneyo. Ndi nambala ndi imeneyo titsegule malaini pano kuti timve kutheka anthu ali ndi mafunso kaena afunsiratu amene ndimafuna ndikufunseni zabwinobwino 093 566 komanso 711 093 566 711. Timve kuti anthu kodi akuti bwanji pa zomwe tikukambirana madzulo ano. Mwaswera bwa? Hello, mwaswera bwanji? Chabwino amene okhala ngati sanakonzeke tikukamba kuti mukakonzeka tatiyeni ndithu tilumikizane pano. Tili ndi chair wa bungwe la MEC komanso mneneri wa bungwe limeneli kuti athe kuyankha ndithu mafunso ano. Nambala ndi yomweyo 093 566 711 093 566 711. Tayimbani timve kuti mukuti bwanji. Mafunso ndochuluka ndimakamba kuti nkhani achisankho ndi nkhani imene aliyense amafuna kuti azitsatira bwinobwino nde muli pano kuti muyankhe ndithu nkhawa zimene Amalawi ali nazo. Mwaswera bwa? Ndaswera tikudziweni. Ine Jonas Mafek kumagwansundwe. Kwansundwe kuli Longwe. Kuli Longwe. Chabwino tiyankhuleni wawo. Ine ndimafuna ndidziwe kuti ambiri amakonda kulankhula kuti ayi machine amene asi mathematics ndoti akuzotheka kukhala ndi kuthekera kusokoneza zisankho. Ngati ayiwo ameka amene ali pamene popo ali ndi kuthekera kotani kuti anthu azikhala ndi olimba mtima kuti akatuluke pa uchinji kupita kokavota. Chabwino. Ndathokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Funso limene ndithu lamveka. Timvenso wena kuti akuti bwanji 093 566 711 093 566 711. Timvenso wena kuti kodi akuti bwanji. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwana, mwaswera bwanji? Ndaswera tikudziweni.
ine ndine John Kathewera kuno kuchikwawa kwa Nkabu. Chabwino tiyankhuleni Akathewera. Ya ine ndi funso ndi akuluakulu amekiwo. Chabwino. Funso langa iliponena kuti pankhani tikuitsata bwino kwambiri. Hello. Ndikumvani? Ya amafotokoza kunena kuti mashini amene ankagwiritsa ntchito kalekale anali ndi mavuto onena kuti no mabatiri iole akufuna kuti abweretse mashini anyowa. Kuti ndalama zimene amagwiritsa ntchito mabatiriwo kapena mfiolewo mali ndizaisa Malawi chingakanike ndi chiyani kuti fusaisa mawe maganizo athu za mashiniwo kenako ife tiyauze kuti tilephera kugula fiole tilephera kuchaje mabatiriwo ife tikudabwa kuti tsogolo lathu likhala lotani isa Malawi tsogolo lathu liyabwino nanga kupanda ukhachiganizo pa ndalamazo ndizaisa Malawi aini yake. Chabwino. Ngatiwo ndalamazo akulandira akagula izogulezi ndizati misongo yake. Nanga ndichifukwa chani amanga ukaziganizo. Chabwino. Mwina asanakuyankheni muli ndi nkhawa ndi makina atsopanowa? Ko basi. Nkhawa yanu ndi yotani? Makina atsopanowa asokoneza maiko atatu kwa Afrika kuna amene apanga zisango. Wani Mozambique. Anthu aphana kwambiri Mozambique chifukwa cha makina atsopano. Kodi akufuna ameke kuti dziko lino lizakhaleso ngati Mozambique. Ndinawo nkhawa kwambiri makina amene kwa zinthu za nyowani zimabwera ndi kulakwika kwake. Chabwino. Ndathokoza kamba kamafunso anakuyankheni amene wet? Ko andiyankhira pafundo mompa tsogolera. Iya tikuduleni mumvera wireless kodi? Ndikumvera wireless. Akuyankhani pa wireless. Chabwino. Zikomo. Chabwino mwina tisanathe mtunda tatenga nikayi mafunso awiri amenewa. Chabwino. Ndimakuona ni mukugwedeza mitu apo kuti khangati mafunso akugwira ni mtima. Zikomo kwambiri Jonas Kunsundwe komanso Akathewera ku Nkabu mafunso akulunjika mofanana ndiye tiyankhira limodzi ndiyamba kenako Sangwani abwera. Funso ndiyambire lomalizirali Akathewera kuti kodi chifukwa chani sitinafunsa Malawi, chifukwa chani tagwiritsa ndalama zawo za misonkho kugula makina amenewa, zinthu zatsopano zimakhala zolozo zimabweretsa mafunso. Ndiye mundilole kuti nditambasule ndithu nditengapo kanthawi koma zikufunika kuti tifotokoze kuti tikuchokera kuti. Choyamba tinafotokoza kudzera mwa Sangwani kuti timagwiritsa ntchito makina wa ku NRB. Tidapanga chisankho 2022 tikamaliza chisankho kumakhala nthawi 2020 pepani 2020 chitachitika chisankho chikatha chisankho kumakhala nthawi younguza kodi zayenda bwanji pamene tingakhonze ndipati. Chinthu chimodzi chimene chimaonekedwa ndikagwiridwe kamakina monga nafotokozera kuti ndi okuti makina a NRB a January 2015 anali kuti atopa. Ndiye mu March wa 2022 Malawi Electoral Commission inapita ku South Africa kukaona kuti kodi anzathu amagwira ntchito motani. Ulendo umenewu unachitidwa sponsor ndi anzathu aku UNDP. Izi ndikunena kuti tione kuti bungwe la MEC silimayenda lokha, limayenda ndithu ndi ma stakeholders amene timagwira nawo. Mu June 2023 Commission inapanga resolution kuti makina awa atopa tipite ku makina ena. Ndimafuna kuti Amalawi mukamamvetsera muzitsatiranso madeti wakuti akuyenda bwanji. Ndiye popanga chisankho chimenechi anzathu azipani analipo kudzera mu bungwe la Center for Multi-Party Democracy imene imayimirira zipani zonse zimene zili mparlamenti, ndipo iwowa anali nawo pa process imeneyi. Pofika mu Juni 2023 ndi pamene bungwe la MEC limabwenza makiti aku NRB aja kuti izizi tathana nazo mu September 2023. Anzathu a CMD analipo komanso ma ICT experts analipo kuonerera kuti ntchito ikuyenda bwanji. Mu October 2023 MEC inachita ulendo opita ku Zambia kukaona kuti kodi anzathu amagwiritsa bwanji makina. Ulendo umenewu una ndalama zake zinachokeranso kwa anzathu aku UNDP chifukwa aku UNDP amathandizira za zisankho
ndi project imeneyo. Anzathu a CMD analipo pa ulendo umenewu. Panali amene anali a chairperson a CMD nthawi imeneyo anali Mr. Charles Muhango akuchipani cha DPP. A vice chairperson anali a Dr. Elias Chakwera IMCP omwe pano ndi chair wa CMD. Ehe, iwo wanda amene anayimirira zipani ndikupita nawo ku Zambia kukaona kuti zimatheka bwanji. Komanso kunali a executive director CMD amene nthawi imeneyo anali a Dr. Kizito Tentani, who is now the registrar of political parties. Yes. Ndiye funso likabwera kuti kodi ameke munangoziganizira nokha, ndimafuna kuti nditsindike apapa kuti koyambirira komwe ulendo umapitidwa ku Zambia kukaona kuti anzathu amagwira bwanji, sitinayende tokha, tinali limodzi ndi anthu amenewa. Komanso ndifika ku procurement koma ndingonena kayi process yeti mu December 2023 company ya Smartmatic imene inatikhonzera makinawa inabwera kuti izaonetsere kuti makina amagwira bwanji, like a demonstration of the prototype. CMD analiko ndipo amene anali a chairperson nthawi imeneyo anali Dr. Mwale, a secretary general a DPP. Izizi timvetsetsane kuti timayenda ndithu limodzi, ndipo monsemu palibe amene ananena kuti izizi sitikugwirizana nazo. Apapa pali vuto lakuti makina awawa tikuopa kuti azabera zisankho, palibe amene ananena. Because if there was objection nthawi imeneyoyo Malawi Electoral Commission ikanayima kale kuti tiunike apo ndi apo, but there was no objection. Ndilowe kunkhani ya procurement kuti inayenda bwanji. Mu August 2023 pamene commission imanena kuti amene takaonera ukuku tiyeni nafenso tikagule makina. Koma chifukwa chokuti bungwe la meki limayendetsedwa ndi ndalama zaboma, timayenekera kuti procurement iyende ndi malamulo a dziko lino a procurement, kusonyeza kuti anzathu aku PPDA amafunika kuti athandize, ndipo ndi amene amapereka upangiri ndi chitsogozo kuti apa mupange chonchi. Makinawa ndime pamene pandikufotokoza kuti meki sikuti imafuna makina okuti anapangidwa kale, inachita kunena kuti ifeyo tikufuna kuti makina athu akhale achonchi, functional specifications. Za voter registration ndikunena zija tinachita kufotokoza kuti tikufuna kuti makinawa azikatha kupanga scan national ID umene uli mboni wotsimikizira kuti munthu ndi nzika. Komanso akajambula ma details a munthu azikatha kuoneka patsogolo. Mwina atiyikirenso chithunzi cha makina aja tiziona kwinakwe. Makina amenewa athe kujambula nkhope, kutenga fingerprint. Ma functional specifications onsewa anzathu azipaniwa anadziwitsidwa ndithu kuti izi makina azagwira chonchi. Pa stage imeneyi sanatsutse kuti yayi makinawa ntchito zimene mukupereka ziri kuzikayikira, sananene motero anagwirizana nazo. Mwa upangiri wa ku PPDA meki inapempha kuti request for proposals kapena request for budget, and itapanga choncho technical offers were received from 3 companies: Aratic Biometric yaku Taiwan, Miru Systems yaku South Korea ndi Smartmatic International yaku Netherlands. Pa 5 August ndi pamene request for technical offers inatumizidwa, 5 August 2023. Pa 15 August anthu anapanga acknowledge kuti talandiradi the receipt for the request for technical offers. Pa 25 September 2023 anzathu aku PPDA anapereka upangiri kuti meki ichite 2-stage restricted tendering malinga ndimene anaonera
nthuzo ndipo pa makampani atatu natchula ja Smartmatic ndimene natumiza bidi Aqualatech sanatumize, Miru sinatumize. Pa 7 November 2023 Alatech inalemba formally to withdraw from the process. Kuti ife sitikufuna kupa panga nawo. Amiru sanafotokoze chilichonse kufika pano tikunena pano. Pokhala kuti inalandira bidi imodzi, Megi inapitanso kwa PPDA kuti apapa tipatse upangirire pange bwanji. Pa makampani atatu aja imene yapanga bidi ndi imodzi yokha. Pamenepo aku PPD anapereka upangiri kuti pitirizani. Ndipo bidiyo inapangidwa evaluate pa 24 ndi 25 November 2023. Pa 28 January chaka cha 2024 mpaka pa 2 February Megi inachita ulendo ukapanga due diligence komwe kumene kuli kampani
ukaona kuti kodi kampaniyo ili kodi si ya nthumba komanso zimene akunenazi kuti akwa nilitsa ndipo zonse zinaoneka kuti zabwinobwino pa February 2024. PPDA inapereka no objection kuti amukhoza kupitiriza kupanga award contract.
contract to this company. Anzathu aku government contracting unit komanso ICB perekaso no objection. Pamene kampani ya Smartmatic
national imapangidwa award contract ndipo tinagula ma AMDs wa alipo was 6,500 ma AMDs amene analandiridwa ku
kudzera ku airport ku Kamuzu International. Airport monga tichitira ntchito za meki ma political parties anayitanidwa kuti abwere.
azaone kuti ulendo tayenda uja katundu timafuna uja watani wabwera ndipo analanda tiridwa atolankhaniso ndithu mutati mufufuze mafuteji anu muzipeza ndithu kuti katundu yanafika choti nditsindike ndimokuti ndime yoseyi no political party came and said kuti ifeyo we are uncomfortable with this process, we have objections with these processes. Tika sangwani alowamo ku mbiri ya Smartmatic mukaona nkhani zina zimene zikukambidwa ndi zakalekale. There's a clip imene yatulutsidwa ndi dzana ilo ndikukhulupirira kuti amene akufuna kuti to incite Malawians against the company anapanga release that clip kuti Malawi akhale ngati atakaseti. Koma clip yo ndi ya 2010 ndipo nkhani zake sizikukhudzidwa ndi zisankho izi. Ndiye akathewera mukafunsa kuti koda simunafunsa Malawi bwanji. Malawi Electoral Commission misonkho zona di ndramayo ndiya misonkho. We are using taxpayers money. That is why MEC inadutsa mosemo mukaona kuti it was an elaborate process inatenga nthawi ndithu. Ndipo ndifotokozeso kuti pamene enafe timabwera ku Malawi Electoral Commission, ine ku Malawi Electoral Commission ndinabwera in June of last year. Napeza kuti zonsezi zagulidwa kale. Ndipo koma process yo inaenda motero. Ndisanampatse sangwani ndimafuna ndifotokoze kuti makina watabwera July 2014 mpaka August 2014 MEC inaenda mwazipani zonse 2024 thank you. Kupanga demonstrate kuti kodi makina wakugwira bwanji. Kukafotokoza kuti tinanena kuti tikugula makina aja abwera ndipo akugwira ntchito motere. Pa 31 July MEC inakapita kwa the leadership of the Malawi MCP Malawi Congress Party. Pa 31 July inapita kukaonetsa to the leadership of the Malawi Congress Party. Anabwera president awo komanso NEC yawo. Pa 1 August chimodzimodzi UTM. Pa 1 August pomwepo DPP. Ndifotokozere kuti popanga ma invitations MEC imanena kuti imaitana the president and their senior officers. Kuti abwera anthu 10 ndipo timanena kuti asankhe kumene akufuna kuti tikakumane nawo. MEC iliyokhonzeka kuwatsatira kumene ali. Ndiye pa monga ndafotokozera 31 July MCP, 1 August UTM. Pa 1 August pompo tinakumanaso ndi DPP. Pa 5 August UDF, 6 August PP, 7 August Afford, 12 August Mafunde, PDP, Umodzi, PPM, Petra. Sindichula onse koma just to give an example. Pa 12 August tinakumana ndi ma development partners, ma CSOs ndi media.
15 August meki inanena kuti ayi izi ndi za technology inayitana ICT Association of Malawi komanso tinapempha zipani zonse kuti atitumizire ma IT experts kuti abwere. Zipani zonse tatchula izi zinatumiza ma IT experts awo ndipo ifeyo our IT officers anafotokozera technologically kuti amvetsese kuti makinawa amagwira ntchito bwanji. Mosemu palibe amene ananena kuti makinawa ife sitikuafuna. Pitizana. Chabwino. So mwalipula ningo fotokozera koma kudusira munjira kuti zokumva imva zikuchuluka. Mwina amene chitsanzo akulo wachiriwa kuti maiko ena makina wadatitsa kuti mpungwe. Nde tikamva nkhani tizifufuza. Yoyamba mwina ndingoyambira ndi ya ku Mozambique. Kukumamenedwa kuti Smartmatic inatsoneza zisankho ku Mozambique. Anthu tindazi zathu ku Mozambique kuti apita mukafufuze. Choyamba Smartmatic sinali ku Mozambique. Chokhumudwitsa nchakuti zikumanenedwa pena mwina ndi anthu akuluakulu amene ali ndi otsatira ambiri choti akaimva choncho ndi osatani akhulupirira ndi chonde atsogoleri. Tisanabweretse nkhani ngakhale kuoneka yokoma chotani tizikhala kuti tatenga 1 minute kufufuza. Ku chisankho cha ku Mozambique kunalibe Smartmatic, kunalibe electronic transmission ina iliyonse kapena kuti kampani ina iliyonse imene imathandizira kuti kapena amagwiritsa ntchito pa chisankho chawo. Kunali kuvota pa pepala pa center, akawerengesa penepo pa pepala akusayinirana, akunyamula pa pepala, akupita kandi ku district akasayinirana pa pepala, akunyamula zikupita ku military center pa pepala. Panalibe pena paliponse panalibe pamene panali machine. Ngati anali ndi mavuto zinali za amene anayendesera zinthu zawo pa mapepala. Ziko lina anatchula atatu mwinanso ndikhoza kukhala la ku Philippines. Chifukwa imene ndi imene yamba kutchuka pompano. Pa 9 May kunali chisankho ku Philippines chaka chino 2025. Chisankho chimene chichonde kunalibe technology ya Smartmatic. Technology imene anagwiritsa ntchito powerengera malizatsi ndi ya kampani ya Miu ya ku Korea. Lero asogolera kamazuka kumati chisankho cha pa 9 September 2025 mwina yasokoneza ndi Smartmatic ku Philippines sizolondola. Izi zikunenedwa chifukwa chakuti kulika clip kamene ananena achaka ja kamayenda ka 2010. Nkhani manager mukaifufuze ndi imene inathera. Mukuona kuti nkhani manager Smartmatic was cleared. And amene amayankhula amene muja ndi amene sanakayankhula ku inquiry yawo kuipanga clear Smartmatic. Nde nkhani zikamatuluka chonde tizizimva. Chimozimozi mwina aja natchula maiko atatu, mwina lachitatu likhoza kukhala la ku Kenya. Mukakafufuza zonsezo mukuchitsata muno bwino. Mwakafuza nkhani ya ku Kenya, nkhani ya ku Kenya ndio tinakafika mpaka ku Supreme Court. Kwa mukawerenga mu Supreme Court judgment ndi ma accusations onse amene analipo, mukaona kuti kunalibe tampering ya mu system ya result management imene anali nayo ku Kenya. Nde vuto limene tinalo ndikuti anthu tikamakafufuza nkhani timakafufuza ndi nkhani zimene tikufuna zitikomere. Nde mukapeza nkhani yalembedwa imodzi pa internet chonde, that's not the conclusion. Isateni nkhaniyo ngati inapita ku court mukamva kuti zinatha bwanji ku court. Chabwino tibwaliranso mwina palaini apa kutheka muli ndi ndemanga kapena mafunso kwa Meg Chair komanso mneneri wa bungwe limeneli. Tikukamba kuti mutha kuimba pa 093 566 711 0999 566 711. Tatifunsani pano amene wandithu akuyankheni kutheka mukumvera Zodiac komanso mukuonera ndithu kanema wa Zodiac ndino amene muli Zodiac online aita kulandirani ndipo program imeneyi yanu kuti mutha kutenga nawo gawo 093566711 timvena apa kuti akuti bwanji makamakanso ndi program yathu imeneyi. Mwaswera bwa? Taswera bwino kaino. Ndaswera, tikudziweni? Ntanga kupanta. Tiyankhule na Ntanga. Ndimafuna ifupe nawo kunena kuti. Hello? Tikumva na Ntanga.
Yeah, zodiac. Antanga ndikukumvani tiyankhuleni. Okay, mafunzo ni akuti afada afunsi antali manja. Kuyambira voto ngati mavuto amene akuvuta kwambiri kudziko kundonera kuti anthu akukhala akufunsafunsa kuyambira mabungwe osiyanasiyana akhala kuyankhula. Kaya kuti antali manja ndi mwana wa akuti zimene sanaziyankheko kuti at least akanazikonza zinthuzo. Chachiwiri kwakhala kukambidwa nkhani zosiyanasiyana zimene sakuziyankha. Zimene ndimaona ngati mwina akanayamba kukonza zimenezo kena kuti zibwera ku mathematics amene akukambidwa. Zibwere kunena kuti tifunsenso nina kuti mwina mwake atiuze nina kuti no iwowa ngati mbali ya mathematics akuona kuti zithandiza amene akupangiramu kapena mwina akabwino kunali kunena kuti no mwina ayitanitse anthu onse before ngati dziwo timamvetsera kunena ngati chipani china cha DPP amakamba kunena kuti ma commissioners awo anakana zinthuzo. Eni maona ngati kuti nomwina bwanja antali manja atasiya kuti ngati mmene apabwerera akanasiya kuti nomwina zimene afuna akuyankhula papazi akanakhala ngati amusira wa DPP monitor kaenda wa DPP kani monitor wa chipani china chake azizivanga address zinthu zikhoza kumveka ndi impact ina yake. Ngani kuti maziyankhula iwowa amene athamaka kale question wena kuti ndi mwana wakuti amene akumpanga associate ndi wa MCP then iwo omwe wakubwera abe mwapitiliza kumafotokoza abe nkhani zokhuzana ndi mathematics kumaziyankha akuona ngati kuti no munthu angamvetsere zovuta kuti angamvetsere paine ndikuona ngati chiwiri ndimafana ndifunse nena kuti ngati iwo ngati munthu oti akukonda Malawi ndi mmene zinthu zayambiramo mmene zangoyambira kale munthu anthu mmene akuvutira sakuona kuti kunali kwabwino kuti no mwina zinthu zinazetsere ndikukhala pansi kuzipanga mwachitsanzo akhala akufunsa zonena kuti nokwere external auditors abwera azamange audit koma za ma external auditors zija sakubwera kuwavumera ma external auditors aja kuti abwere aone khangati mina khangati pakuzembedwa awo tukisa ntchito zijawa zina even za ma external auditors yo mwina so nimaona ngati kuti nosama ene yakuti ayankhe ndiwo amene nasiri anthu ena ake mwina afotokoze bwinobwino mwina zikhoza kumveka kuchipani chinacho kwa anthu ena pakale panopo kwa ine ndikuona ngati kuti no iwo sangayankhule chinthu chonena kuti chipereka chipanga kale weti chifukwa chonena kuti aliyense wapanga kale lebo kunena kuti MCP mafotokozeranso kwambiri zikutivuta tikuona ngati kuti sizikumveka bwinobwino so ndimafuna ndimvetsese kuti no iwo choyamba ayankhe ndi achibaledi ku MCP ngati atiuze kuti ni mbali wawo wa Chabwino tokoza timalembera ndi tumafunsano bwana musabwerezenso yayi timalembera mabwino ziko mukwambiri chabwino funso limene muyankhireni mwina isana vile patala wani lamulo limakhala la chindunji pamene angakhale wapampando wa Malawi Electoral Commission likunena kuti ayena kukhala judge wa High Court kapena Supreme Court. Sitinakambepo za ubale wa munthuyo kapena china chilichonse. Ndiye ngati tikuyang'ana za amene ali apampando ameki pano tiyang'ane kuti ali ndi choperewera china chilichonse malingana ndi malamulo a dziko lino kapena ayi. Malamulo akuti chani? Ndipo mukaona kuti malamulo a dziko lino palibe china chilichonse choperewera then zina ziti zonse sitingazi tengerepo kuti zikakhale zopangisa chiganizo pamenepo. Chabwino. Panali funso la ma external auditors. Malawi Electoral Commission inalemba kalata pa 19 March. Tukamba pano ndoti tikupita mwina miyezi 3 kuchokera pa 19 March. Kuyankhapo kwa azipani kuti nkhani ya audit sitikukana koma tatiyeni pene tikufuna kupanga audit tifotokozerane kuti zimene tikupanga audit ndi chani. Mufuna mukaoneka ndi list ya mayina, mufuna mukaone ngati muli ma duplicate, mufuna mukaone ma login entries kandi chani za technical kuti tatiyeni tigwirizane tisanayambe ntchito chifukwa chakuti ngati mukupita ku audit osagwirizana zimene mukapanga audit mukapezeka kuti pomaliza kumeneko mwamaliza ndi chisokonezo chifukwa kuti muzikangoyang'ana apana paliponse. Ngakhale munthu abwere apolisi ku nyumba kwako amanena kuti tabwera kuno tikuzasecha mfuti
tabwera kuno tikuzasaka zakuti zakuti ndicho linga chokuti ngati asake mfuti zija ndazokuza kuti mfutizo linazo mapepa lake kapena ayi osati mubwere nyumba mwanga tikupanga search ndiye mwamba tisata chifukwa chani uli ndi mafriji awiri chifukwa chani uli ndichi chifukwa chani ndichi tikhale ndi audit yoti tonse tamvesesana tukapanga audits tikamagwira ntchito ijaka ndizofunika kulowa mu system muzikalowa mu system moyenera malingana ndi zimene mukufuna penepo chifukwa chati kungopanga mwachisawa mukhoza kupeza kuti mwayambisa chisokonezo kuposiranso mwina munakapanda kupanga nde dziko la Malawi limve ichi Malawi Electoral Commission sinakane audit koma inanena kuti let's define a scope zimene tikufuna zikhale mu audit zondizichani zipane zikabweresa zimenezo Malawi Electoral Commission azaonika then tizagwirizana chisogolo cha nkhani imeneyo chabwino mwina ndisanapita kwa Chiyasangwani ungoyankhiratu nkhani ya kusokonekera kwa mayina tamvapo pakatipa ndithu kunali kudandaula kuti kupita pa center munthu akuti ayi dzina lasowa mwina chitsimikizo kwa Malawi nkhani imene inalinso mkamwa kwambiri zomwe kwambiri sitinganene kuti zina kusowa koma mwina mkalembera amene timagwirisa ntchito pa nthawi ya ma transfers anthu ena ake mayina awo samatha kuwaona chabwino mukumbukira kuti tinapita ndikukasaka mayina amene tinapeza ndikuwaphatikizira kaundula la voti ndinene pano kuti ntchito imene ikugwirika apa yotsimikizira mayina mkaundula la voti cholinga chake ndi chakuti paja 19 anapezeka nthawi ya matransfer tinapeza titsimikizire kuti akhoza kukhalaponso wina kapena ayi nde chifukwa chake tikumanena pano kuti Amalawi chonde pitani mukatsimikizire mayina anu mkaundula la voti ife ngati Malawi Electoral Commission tunena kuti wina aliyense amene tinamulemba mkaundula la voti detail yake ili naye ngati pangakhale vuto mwina ikhala kuti zina sinakalowe mkaundulamo koma detail yawo tili nayo nde ngati munthu wina anati nene napita kukasaka zinanga silikuoneka akapereke report pa center paja tikatenga phone number yawo ndipo tikakhale kufufuza mpaka na kumapeto tikauza zonse mmene zitathere chonde ntchito ya kutsimikiza mayina mkaundula la voti inayikidwa ndi lamulo chifukwa ngakhale opanga lamulowo anaziwa kuti pamene mukulemba mwina anthu 7.2 million chikhoza kukhalapo vuto limodzi lo awiri koma pofuna kutetezera voti ina iliyonse perekani mpata kuti wina aliyense akatsimikizire zina ake mkaundula la voti nde cholinga ndicho kuti ngati pali zina lilonse losowa tiliziwe pano osati pa tsiku loponya voti chabwino mwina cheya nkhani yomwe takumaliza nayo ndi nkhani ya madera amene ali kutali kwambiri amakamba apo kwambirira kuti makina akale kunali kugwisa ntchito ma genset mafuta amavuta nde anthu kumatira kuti ife amene tili kutali kodi ntchito imeneyi mwatitifikira komanso kufika pa tsikulo pa 16 September ameki atitsimikizira motani kuti ife mwina sitidzakumananso ndi mavuto amene akhalapo mwina pamene magwisa ntchito makina ena zisankho zapita zija zikomo kwambiri ndiloleni ningowonjezera pang'ono pa funso limene anachoka Antanga kuti tikamakamba nkhani tizikhala ndi mfundo kuti kodi apapa chavuta ndi chani mukakhala mukundiyang'ana ine ngati cheya musandiyang'ane kuti ndine mwana wa ndani mundiyang'ane kuti ntchito ndikugwira bwanji ngati pali vuto ndi mmene ndikugwirira ntchito fotokozerani komanso mulunjike pamene pali vutopo tikapita ku nkhani ya audit ndimafuna ningotsindikira kuti chiyawuzireni anzathu azipani kuti tipatseni scope kapena terms of reference mpaka lero sinabwere nkhani tungozungulira pomwepo koma ndipofunikira kuti pamene tupita kuchitsogolo kuti scope yo ibwere ifeyo ngati Malawi Electoral Commission tikhale pasi tilingalire kuti kodi scope iyi ikugwirizana ndi malamulo chifukwa tikumbukire kuti chisankho zonse zikuyenda ndi malamulo komanso vuto limene laonedwa lili pati chifukwa the other aspect imene tikumakamba ndiyo kuti this is a secure system sitingangotsegula kuti zaloweni umu tidziwa kuti mufuna mukayikemo chani eti imeyo ndifunsoso eti chifukwa mwina mukufuna mukapange manipulate data kapena mukufuna mukapange corrupt data kapena ndizotheka eti ndiye tipatsane scope koma in terms of the law the voter inspection process is an audit process because mukupanga audit the input against the output
kodi mayina amene anazalembetsa alimo. Mukafunsa funso lomaliza memwe ndifunsa wina aliyense amene ali ku Malawi kuno kuti mufikira kaya ndikovuta chotani meki imakafika timayesetsa ndithu nthawi zina anthu athu amachita kusenza katundu kuti akafike kumaloko ndiye wina ake asadere nkhawa kuti kodi ifeyo zitifika tili ndi anthu okwanira komanso tili ndi materials okwanira kuti wina aliyense timuthandizira. Pamene tikutseka ndimafuna ningokumbutsira kuti choyamba anthu atsimikizire mayina awo nkaundula kudzera mu SMS *2509# ndikutsatira ndondomeko imene tanenedwe, komanso kufika ku center phase 2 21 to 23 May Kasungu Municipality, Nchinji, Nchewu, Zomba City, Blantyre City, Cholo, Luchenza, Nkhata, Berumpi komanso Likoma. Kwanza twazipani chonde titumizireni mamonitors for izizi ndizofunikira. Taona kuti ku gawo loyamba mamonitors anali ochepa. Ichi ndi chinthu chodandaulitsa chifukwa choti mbali inayi tikudandaula kuti meki sitikuyikhulupirira koma kuku sitikutumizanso mamonitors kuti azaonerere ntchito malinga ndi imene lamulo lilili. Komanso tikuyembekezera kuti tilandire ngati pali ma complaints on the voters register tilembereni monga tinafotokozerera. Zikomo kwambiri. Chabwino Sangwani nanunso kumene kumusaka oche blanket aya ife tamaliza ya koma nkhani ndi yomwe ija *2509# apangiretu pano ngati pali vuto azapite ku center kutsimikiza kwa masenta kupaja mwati mukutsegula masiku atatu. Yes, 3 days, 8 AM to 4 AM. Chabwino 4 PM. 4 PM chabwino 8 AM to 4 PM. Yes, thank you. Yayi tikalero ndakutite kwangulanso programu ati imene yapadera imene ndithu wapampando obungwe la MEC Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri obungwe limene liya Sangwani Mafulirwa amati tambasulira ndithu tsatane wamene ntchito ikuyendera yokhudzana ndi kagwiritsidwe ntchito kamakinaja a EMD. Ndithokoze cheya komanso Sangwani kuti mnabwera. Zikomo kwambiri. Zikomo.